Pamiarsa, nemoning Rainan Suci Pagerwesi, Buda tanggal 26 Oktober, warsa 2022, kamargiang puja wali ring Pura Ratu Mas, Pura Keramat Ratu Mas Sakti, Desa Adat Seseh, Mengwi, Badung. Puja wali sida mamargi antar, sane kapuput olih pemangku pura irika. Pemangku Pura Ratu Mas Seseh Made Artana maosang puja wali wantah kamargiang rahina malarapan nglaksanayang upakara sakadi katahnyane. Sane mangkin, palinggihan Ida Betara marupa meru, kantun kabecikang punika taler palinggih miwah pawangunan sane tiosan. Taler nyanggra puja wali untuk mracita pagerwesi. Pada sehari niki puja wali rahina pagi, lantur sapuput-puputnyane. Persema sane sampun-sampun, riantuk upakara Ida Betara kari nyejer, Ida Betara kari renovasi, sane malinggih ring Sanggar Agung. Nika mawani tiang nunas saking umat sedharma, sane wenten jagat Bali, satu hari wenten Ida Betara, dan sekali sampun tiga hari no, sehari wenten nggih, renovasi Ida, renovasi nika wantah Ida saking Puri Mengwi, Panglingsir Anak Agung Mengwi, Ida sane muput, sane mecik, sane sami, gitu. Nggih. Kairing antuk Astapuri sareng sami. Malarapan pangubaktian nemonin Rahina Suci Pagerwesi, pemangku Made Artana ngaptiang dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa sida setata nglugrayang umat Hindu karahayuan ring dija magenah. Bali Post nguningayang.